Mi teureime ne anui heluibuame du rang rabe zane, nang ne tew bambe mâ poai poine ze mâ hang du begie ga de lei ze nang chu kechung ze bam bam gu lei. Kane Hera ne rangbe zane, mâ kechei kecheîne nang lung lungsang tew ze tew bambe ze pegie bam lei, zai chipau zene nang chu mâ kedi tew ra hangge zu chang ai gu lei ze rang lei. Ena aige party kena la de lei. Hera ne rangbe kat, mi teureipeu, herasiabe Satan ne rangbe kat la de lei. Nang kedeiperei ge anui lungbe ziene mi dage rang ma rabe, nnum mak zingbe ramme, rangwang bam ramme pelane la de lei. Chiluigum ze, namai anui heki nsam mai neibe sambam zene, one plus matters. Mâ kat, miringting ge tewsua gaibe, kaisua gaibe ze, pedeu di kau lei kaseube ze, mâ poine lei ze sau de ma ra, mâ kechei kecheîne ze kaiherua gene kedibe tew lu lei kaseube ze, anui heki nsam mai ke lei. Matthew 25 gu 21 ge, a gu nnum tewbuibe kebang nang tâtew mi de lei, namai ane nang chu mâ poine ge ta di ze kedi kedibe ge pampau chang ra hang I tew gu lei seu ze, Hera ne nnum tewbuibe zai mâ poine ge katelingme hangge sam di ze samria gai lei. Namai hename ramme ne, rahang heleume ramme ne, penui ringting ge Hera hangge mâ kedi kedi kibe ramme tew ra hangge penui lungge chat kai lu ze bam kansui lei. Kane penui dage mâ tew mau kansuibe kat zene, ai ane mâ poine lei seu ze, mâ kecheîne tew rabe nchui ge ngaurau gai di mei, zai ai mâ hangge kesei ai mak ze sauton di mei, kaseube ramme gene penui mâ tâtewbe ge tew ntun rui lak. Penui Hera hangge kedi kedibe tew ai nei, aseu lu stu kedibe tew rabe nchui ze tew wangchang lak. Kau tew laube ze mâ poine ge neglect tew dibe gene, aigumbe ram ze heluibuan ramme dage kie ze pat lei. Chine namai mâ kecheîne pedeu dibe kaseube za ndaikau laube ze, namai anui mipi kim kat kimme keu gaibe, minute kat kelumme keu gaibe, zai ka'nggiabe tâ kecheîne leu zu tewme keu gaibe, aipau ramme leine zene anui hangge, anui ringting, pelui lung hangge zuai ra hangge anui du nga gaibe chang gu lei. Chize mâ du mâ lei, ai nung â, aseube ze Satan gu suggestion lei. Kane kecheîne leu stu ntui nrui ze, kecheîne leu stu tewmi zun ze, tinggeu zun ze, nang tewmi zun gai dibe ze, nang ringting ge mâ tew nsang wang rabe gu pikim de lei kaseube ze namai I keling gai nei de lei. Mâ kecheî kecheî kecheîne seikam lakbe, kat kat ke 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 ze kai rua gaibe gene, mâ dibe mi ning mang rabe lei ze pat kau lei. Chibe ziegene anui mâ kecheîne du ze ning telam mai su ke lei kaseube ze I namai rang gai lei. Minute kat kelumme keu gaibe, aize Hera dage nang minute kat pehî teime keu gai dibe chang kau de lei. Youthme, rangleume, helui hebuame, kieme ne henai rangbe ze, I pehî ngau ngaube luage kelum lei seu lei. Kelum rabe hî hangchakpat mak ge pehî ngaube luage kelumbe kau. Chize de lei, mâ kecheîne gu category tew nsang makbe category ze. Chine pehî ngaube ziene kelum mak ge, kelum ra hang ziene pehî chakpat ra lei. Chipau ze anui tew nsang mak ke lei. Chine namai keu ane nang lei keu kat gume riampie ne lau. Nai nsangne minute kat kat le du chakpat lu ga kelum mai ra. Aseube ze anui ning pie ke lei, riampie ke lei. Pehî ngaube ziene kelum se lau nui, kelum ra hangge pehî chakpat lu, lui gene kelum lau. Chine namai, nai kat ke minute kat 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 chakpat kai ke. Na hapta kat ke nang minute 7. La le na tingkum kat ke minute 365 nang kelum de lei. Na nang tingkum kat ke nchat kak seruk sone kie bi gai ze nang Tingwang nai ngua gai dibe peting la de lei ni. Aseu ze kecheî kecheîne lei kane kecheîne aize mâ pedeu di kesang kau lei. Nai kat ke minute kat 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 nang ra hang chak kai beibe. Tingkum ge nchat kak seruk sua i bi zat zat peipat kaibe, zai Hera nai ngua gaibe gene nang ringting ge mâ kibe, kedibe, tew lu rabe du mitme ze keu lei. Nang namai minute kat tewbe ziegene nchunai minute kena tew neibe kau lei. Kena tewbe ziegene kechum medai mengeu ze, tew nei suabi, tew nei suabi, tewbi, ibi, ibi ze, dibi, dibi ze chu ra kau lei. Chine minute kat nung â tew a lau. Zai aipoine na nung â tew a lau, kang kat nung â tew a lau. Kaseube ramme ze mi dage ning telam mai dibe, zai mâ hangge kesei mak ze riam ga tuan dibe, chang ga tuan dibe, chize ane Hera lunei mak lei. Hera ne lunei ba chi kecheîne ze riam peri lu ze teiwang lau, pe dage wang lau kaseube ze anui Hera sam gene rang luigum ze chibe ziegene chize anui tewmi ke lei seube ze rang a lei. A nang gu phone ze battery ze lokene gakam aseu mak ku lei. Kane mit, mi mi ze ga mit, ga mi, ga mi keu lei. Nang ne charging tew ta de lei na ga tut kai tau de lei. Chipau gum ze herui sie ge anui gu, herui gu spiritual strength, herui gu miranchi lei ze, anai ne recharge kakellumbe gene, herasam kiabe gene, heleutewbe gene, recharge tew hang dai ze bam mak lei na, mit mi mi ze gami, gami, gami keu ze gat tew kai tau lei. Chiziegene anai, nai nsangne charging tew dai, tew dai, herui ge tew rechi dai, tewphui dai, tewphui dai bam ra hangge kannang de lei kacheube ze du i rang ai lei. Chine anai ringting ge, anai kakellumbe ge, Hera dage gu kai lu ze, nggui lu ze, tat gu dai, tat gu dai bam di zai ne, anai gu herui sie ze chai tut keu mak ze, ringlo ze peranchi wang dai, chi wang dai bam gu lei. Kedeipereime chu dui rabe ne, miran tew ngga rabe ne, herui ge tew ngga rabe ne, phui bambe ziegene, anai rangga keu ra seu kela ne lei. Kane chize, anai ne, nai nsangne kellum ze, herasam lui nzai ze, herasam peu ze, tat bam di zai ne, anai du tew rechi dai, rechi dai ze, herui ge anai ga keu mak, chai keu mak, battery chai keu mak ze, tei bam gum ze, tei bam ra, ring bam ra hangge chang dui lei kacheube ze du i rang ai lei. Chiluigum ze nang tingchu zei lu chu gap dezaine, nang gu phone ge social media ndaikau pat la mei, ngkau la mei kacheube ze check tew rai ra sone, Hera dage minute 1 le du pei gu kai ze nang kellum mai raibe ze chipau ze tew pie ne lau. Chi tew pie dega i kesang i lei nui. Zene kedeiperei gu hangge, zai social media hangge, ndaikau hangge nang tat kai rai ra mei, mak ze Hera hangge tat kai rai ra mei kacheube ze, aipau minute 1 gu habit nang tingchu zei lu chu gap dezaine, tew bambe nang dage kakelibe nang ne tew heli ze bambe gene, nang ringting ge mâ kakelibe kedibe wang ra hangge tew lu bui lei kacheube du i challenge tew lei. Zai hekuâ pheu aibe kat gene du mâ kedi kibe ze tew lu bui lei kacheube du i rang ai ni lei. Kau tew laube ze Hera ne hekuâ pheume, zai lungsangtewme du hingnam gaibe bam lei. Zai pa hingnam gai rabe zane chigumbe kau du hingnam mai u lei. Chibe ziegene, obedience is better than sacrifice. Nang pum peipat lu ze nran ze bambe suane, nang hekuâ pheu ai zai chize i ngkeu lei seu ze Hera ne rang de lei. Jisu ne Hera sam pau ze ketei bambe luge mina chang mengeume du keibe mai ge, rahangmena poine ze pelung kai ze, aipau ne tew nggeu lak ke leibe chi lei pa, tingku kuâ mengeu kapui kena ze tew nggeu lak leibe chi lei, kane pelung kesang ze pa pei bei de lei. Mâ kecheîne peibe gene, mâ kedi kibe tew lu de lei. Chine pe gu lunch, pa tingna teseu tew ra pe gu tiffin pung aibe kecheîna ne ze, mâ kedibe hangge tew lu lei. Aine rang aibe zane Hera ne anai gu teilung ai dibe luge tew lu bui lei kacheube ze anai du rang ai kau de lei. Chiziegene, ngau lu chî lu da, pat tibe pe rasam seu lu da, anui kia ze rasam same ne hangkatne rang rang bam da, kane anai ringting ge apply tew mak, tew heli mak tina anai dengum tak tew, Hera gu tak kedibe anai ringting ge hedau si ra lau. Hedau mâ bam mu de lei. Chibe ziegene anai lei ze hedau lume tew ra hangge, tewbe tew hang ke lei kacheube ze i challenge tew lei. Samtak ge, nang ne nang kangme hangkat, raki wang makbe kau, zai raki wang nei kesang makbe kau du, raki wang ra hangge kû wang gu de lei seu lu. Na nang ne kû wang ai bei ze, pechu, pa Jisu du hedau ai lu, chî lu, nnum ai lu, pelung heli lu ze, nchumai ge missionary, evangelist, pastor, tâtewbe kedibe, tewbe kau chang num dau bui lei. Chize namai nang ne kecheîne a kangpeu gau kei raki tat ke lei seu beibe ziegene, peringting ge tak kedibe rangeu dibe tew lu rabe mpui du bam gu lei. Chibe ziegene, mâ kecheîne kacheube ze, nang pat ra wang rabe ningchi lak zingbe kedi kedibe ramme ze, nang kecheîne namai tewbe gene wangchang dui lei. Chida ze namai ngkeune ze, luibaume, anui mâ kecheîne kacheube nchui ge ning telam mai mak ze, a milai kai ze anui hesua tat keu ze tâtew ke lei kacheube du i, haimena du request tew ze kia mai lei. Zai namai anui runne, anui du neu rabe sam kesak zene, i mai kakge tenit tat wang dibe ge, rasam zai mi zai mak si za kacheube ramme. I namai tenit tat wang daibe gane, chapter kat kiame keu ra. Zai miramme du kecheu gaibe sam i du sapat kai ra amui gene. Zai perunne bambe wanglakme du i ngkia mi gai ra. Mak zai, ndaige nggua gai rabe nchui la mei seube ze i kathai lu ze tewpie ra seube ze mi kaurune michu tei lu ze, pedeu lu ze, tew heda pie ne ke lei. Lungsang nchi ntia ze bam ra hangge milung ge sap kai lube, decision, zai kapa lube, kelang lube gu, mâ yibe kat ze du, anui dage hedau ra, anui lu tau ra hangge tew ke lei seube du rang lei. Namai, anui kedeiperei social media ge, anui du pressure tewbe pelane lamui lei. Ai du yi lei, chi du yi lei, yibe ne saraga lamui lei. Kedeiperei gu kaningchingbe entertainment ramme saraga lamui lei. Kane entertainment overload tew di bam ge, kedeiperei kahelube gu gut ne phui niam ze bam ge. Zai social media ne anui dage kapedeube, tei kakadabe ramme saraga, i sia, i siabe ramme saraga bambe ge. Zai, mikangme gu influence, mikangme ne aigum tew ke lei, chi a sia lei, i lei ze, mikangme michu nguai neibe, nguai lakbe, ngau neibe, ngau lakbe, chî mak ze, dai ke ge mei bambe gu, gene michu duai kau de rabe. Zai, online ge michu duai rabe ramme, saraga lamui lei, addicted di da ramme, ngkeu ne henai, henam ramme, games ge addicted kam di la lei. Chipau ramme ze, ndaikau ta tew ra lau. Chine, aipau ramme leine suane, holiness, lung ka'ntiabe, Hera suage ka'nchibe aize anui reimi mak ka, daulak ke lei seube ze, mi karne michu ning tau ai ke lei. Kau tew laube ze, namai nang nchi gaibe, ntia gaibe, chigene rei ze, mbiapat kaibe gene, ta kedi tew rabe lamui lei. Anui gu character aize, anui ne ndaikau tew ra hang, sap kai mei ndaikau tew ra hangge kelang lu mei chipau gene, anui ringting anui gu character lei ze kateleube kau lei. Chiluigum ze, namai nang ne, ndaikau gu website ge, pethâu makbe website ge gu lu ze, ndaikau pie bam mei, ndaikau check tew bam mei. Chipau gene nang ringting tewmi ra tew nsia ra du la de lei. Zai, namai nang ne chau du ngua la mei, kaseube gene du nang ringting tewmi ra tew nsia ra du la de lei. Chipau run mak ze, nang ne, sapbang pat lu ze, i ne Khrista gu lei ze, ntiaria ze, sapbang ze, nang lung kai ze, sap tibe gene, nang tak kedi tew ra du la de lei, kaseube ze, i rang ai lei. Chiziegene, Khrista nai, Hera nai, tansam bambe gu a ringting ge, namai, zai namai tenit ge, i Hera hangge ndaikau, tew ai di lau, zai ndaikau kaisua gai bei ze, i Hera nai tat bambe gu, a gu puitat ge, nto su rabe la lau kaseube ze, nang runne, a runne, anui ning ai ke lei kaseube du, i kiam gai lei. Kacheu ai chibe, nai henam ramme ne, sam yibe kecheîne sa gaibe ze, mâ, tatew ra lau, mâ du mâ lei kaseube, mâ sam ga de lei kaseube ramme bam lei. Kane, i na hang kelum mai la lei kaseube, rang lu ze kelum du kelum mai ra. Zai, nang lung chai su lau, nang sie chai su lau, tew ta di su lau, nran a ri lau kaseube mei. Zai, i ra ge rabe bam lau lei, Hera ne kaningbe yibe bam gu lei seu ze, kat-kat tu tum maibe, kiam maibe, kacheu gaibe, kechung gaibe sam, aize anui sa nei ta dibe du bam de lei. Chi du sa ra lei. Zai chipau sa gaibe gene, sam yibe, census pi wangbe luage, study tewme ne pi wangbe luage, nang sam yibe kat kacheu gai dibe aizane, ning tau bam gu lei seu lei. Chi ning tau bambe zene, zena du heran tew ka'nchibe sang gu lei. Chiluigum ze, herui sie ge, sam yibe, ka'nzeibe te sie tatbe gu samsa, anai dage sa ai dibe ze, ziemmena lungge helei ling aibe kat lei nui. Chibe ziegene anai helei ling ai bam ke lei. Kibe gu helei yibe ramme ze ling ai bam ke lei kaseube du i kiam gai lei. Pa ndage Barnabas aize, zena du kacheu ai chibe hangkat, acheu lei, son of encouragement, acheu ze du pe zi du ku lei. Zai Barnabas ne pe gu heram kedei ramme zua lu ze, apostleme dui kang tâtew ra hangge pa ne peipat ze, pe heu ra peipat ze pa, ta hera tâtew lei. Zai Paul ne pe lung heli wang lu ze, hera tâtew chu ra kabe luage, Christianme dui kang ne Paul du hing bam beibe luage, Barnabas ne ngua lu wang ze, pa kelei ge, Paul kelei ge sap ze pa saki tew gai lei. Chipau run mak ze, John Mark, ai lei ze, Paul nai Barnabas zai sui lu ze missionary journey raibe tatbe mai ge, penai du sau dia ka lu ze Jerusalem pa wang dai di de lei. Dega Paul ze pe ra ta di de lei, ngua nei ta di de lei. Kane Paul ne ngua ta dibe leu su Barnabas ne pechu ngua lu ze hera tâtew bam de lei. Zai kacheu ai kechung ai bam ze, nalangbe ga Paul ne rang dai ze, pa kenabe Timothy medai gu kereu kat ge Paul ne rang ze, Mark du lei ze ngua wang lau, pechu hera tâtewbe ge pethâu dibe lamui lei seu ze, yibe tew rube la lei seu ze, ngaupat lu zena du keteleube gene, pe dage kahelibe wang dai ze, hera tâtewbe ge pethâu dibe ziemmena hangkat chang di de lei seube du anui ngau lei. Chigum ze, Barnabas gum ze anui kacheu ai chibe, zena du teleu ai chu gaibe, kechung gaibe, zai meramme ngau ai lakbe ge ka'nggiabe ne lei lu ze teleu chu gaibe kacheube ze, anui namai tew ra hangge kanang de lei kacheube du, i Barnabas rasam gene du, ning tau sa mai de lei. Chine namai nang ne zena du kacheu ai beibe, kechung ai beibe, encourage tew beibe ziegene, ziemmena hangkat ringting tew keli rabe nang dage rezie la de lei kacheube du ning tau ai bam ke lei seube ze rang ai lei. Chigum ze, anui gingchibe, sakat, luakat keseu kaibe, ging aibe, lie gaibe gene anui mâ leine, anui tew nsa ra lamui lei. Gingchi lakbe gene, namai youthme kekieme, herasam kia ra de lei ze, hapta kia kia lu, teni ka ka kia lu ze, kia ta dai di. Zai kelum ra de lei lu ze, kelum susu lu ze, kelum keliau di ze, kelum sau dai di kaseube ramme pelane pat de lei. Chigum ram ze anui dage meranchi tui lakbe, zai tew bam tui lakbe, sauto kakeluabe ramme, pau ram leine, pat bam ramme ze anui herui sie ge chîngsu ra hangge chîngsu ngam lakbe ramme bam de lei. Chipau luigum ze, nang ne hedui bucket akat ge, hedui drop ge, ke, zaukeube ne kaipui ra hang tew zene, mâ du mâ gum bam gu lei, zene chi zau zau zene zaupui pa gu lei. Chipau gum ze, Hera ne anui du, anui ringting ge petâ tew rabe zene consistency. Sau mak ze, chei chei ne tew sau mak ze, tew bam ra, lok gene bung tew lau seu mak lei. Revival crusade wang lu, hui, hui beibe ziegene, lumbuk kai lu ze, o, chu aibe ziegene, hedui dibe lutkeu gum ze, lokat keu aibe ne, Hera hangge mâ kedi tew chi lak lei. Kane mit mit ze nang Hera dage gunchu kai ra, mit mit ze tat gu si bam ra, mit mit ze tew bam ra, tew lu buibe hut kanai sangne, sau mak ze tew bam ra, chipau gene nang Hera tâ kedibe tew lu bui lei kaseube ze, anui hangge rang ai lei. Ntha chibe kau hangkat ne, nai kat gene ntha chi lak te mak lei. Heleu tewchime musician hangkat ne, nai kat gene pa tew heli gap kai lu ze, music leine tewchi kam, heleu du tewchi kam la leu mak lei. Chize de lei, pa kechambe bambe ze, anui dage. Chipau gum ze, namai anui Christian ringting yibe kat chang ra kaseube ze, mâ kecheîne mit mit ze nai kat nai kat tew ze anui tâtewbe gene, anui dage ntuachu gu lei kaseube ze, i rang ai lei. Chibe ziegene, namai anui ringting ze, Hera dage nnum tewbuibe desie tatbe gu pikim kat kim sui ri ke lei. Zai kakellumbe ge kim kat kim gu sie ri ke lei. Zai hekuâpheube ge kim kat kim gu sui ri ke lei. Peter du, Jisu ne Gennesaret hezai ge kahedau mai ge, tingmuî chiak tu tingba de lei, kat chu ngau mak lei seube luge, chukbime tuai lau, aseu ze rangbe gum ze. Namai anui lei ze, anui ne tuâ bambe chui ge, tuâ tau mak bam ni na, gutbi lu ze tuai ke lei. Gutbi lu ze tuai ke lei, tat gutbi ai lau, chukbi ai lau kaseube kau lei. Chigum ze namai anai chukbi kai ra du nang de lei. Chibe ziegene practical challenge i ne namai keu, July keu ge, anui, ndi keu ge anui ndaikau tew ra mei kaseube ze, i ne nangnui du challenge tew lei. Tingmik, namai ne, tingmik medai ane kating du da. Heuna tingmik 26 lungki ge, 26, 27 lungki ge anui ndaikau tew wang ra se. I ne challenge tew neibe zane, minute 1 kellum mekeu ai lau. Nang kellum mak sau di dibe ze, minute 1 le du chakpe lu ze kellumbe ze, nai sangne tei hang pie lau. Zai herasam kiabe, kecheîne le du, herasam kiabe, chapter 1 le du, kaisua ze kia sua hang ai lau. Chapter 1 run kia lau zai chapter 2 kia ke lei. Zai, anai ne, tâ yibe tewbe, anai miramme guang guaibe, herakiangna guang guaibe, chipau ze du, anai pehî, kaime keu suai ne ke lei, mai. Taiwang daibe gane. Evangelism, mi kangme dage mâ sam yibe pau aibe. Hera ne nripat kai ra hangge pau lei, pau lei, pau lei ze, good news pau runne evangelism mak lei kane. Mâ yibe tew ra hangge pau aibe keteibe ze, anui evangelism chang lei. Chipau gu tâ lei ze anai tew ai pieng ke lei. Zai, mikidung benai, pehî nguansam gaibe. Mikidungme hangge pehî chakpat zun lu ze, nchuak mak ze, mikidungme du nguampau ze nthau gaibe. Zai, herakiangna tâtew ra hangge, nang voluntarily sacrifice tew lu ze, nang intentionally peipat ze tâtew gaibe. Zai, nang dage mâ kat pethâu makbe siabe, tew bambe, nang du sia leibe chî lu heli lak bambe ze, namai ne tew ta ra de lei ze, sap kai lu ze, kat tew keliebe. Aize mai keu hangge, i ne challenge tew aibe de lei. Nang runne nang chu challenge tew lu ze nang du tewpedeu ne lau. Aseu ai zene nang dage kakelibe nang chi gu lei. Chipau kakelibe lui gene tew ta mak ze tew dai, tewsua tewsua bam hang ze, Hera hangge mâ kedibe anui achieve tew lu ke lei kaseube ze, namai ngkeune ze, heluibuan ramme, anui hangtewmena achu du teri ze i challenge tew de lei. Aigene seutau lume leine, nang runne nang chu challenge tew lu ze nang sap kai ne lau kaseube ze i Hera ziegene nangnui du kellum ze kiam mai lei. Rangdibe luigum ze, mi teureipeu ne nang mâ kecheîne tewbe ze, ya chei zu nda seu lei. Kane Hera ne rang ze nang mâ kecheîne tew bam ze, chau tewsi du, chi kaisua kaisua hang zene, phuipat ra kau da kaseube ze, Hera ne anai du kecheu gai ze bam lei. Mâ kecheî kecheîne, kellum sua gaibe, zai kim kat kim sua gaibe, zai ka'nggiabe tâ mekeu tew gaibe, hekuâpeu gaibe, aipau kim kat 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 ne kecheî kecheîne kaisua hangbe gene, anui mâ kedibe, pengêudibe, Hera ngeudibe hangge tew lube gum ze. Chize tew lu bui lei, namai nang du tew lu bui lei, i du tew lu bui lei kaseube ze, anui ngai mak ze tew bam ke lei, kedeipereime ne, nang gu pikim kat kim sua rabe, nang step kat te sua rabe, aize, zai minute 1 kellum sua rabe, aize, kedeiperei ne chize kannang de lei. Chidaze namai anui chi kannangbe chi lu ze tat kai ke lei kaseube ze rang ai lei. Zai nâlangbe, nang runne nang chu namai neu rabe samkie kat zene, i Khrista nai mpui nzang tat bambe gu journey ge, ndaikau kaisuai zene, i ntew ra la lau. Ndaikau kaisuai zene, Hera ngeudi ntew ra la lau kaseube ze, ning bam ke lei, nai nsangne chize ning tau bam ke lei, nai nsangne chi kaisuai bam ke lei, nai nsangne chize tew heli bam ke lei. Dezai, anui ringting pa poine, Ziemmena ne ngau tau makbe, chî makbe, mâ kecheîne gene, mâ kedi kibe ze anui tew lu bui lei kacheube ze, herasam luigum ze i rang ai lei. Chigum ze tew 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 ze, nâlangbe mai gene, Hera ne rang dibe luigum ze, ’nnum tewbuibe, lungsangtewbe, kakesangbe kebang, nang tâtew, mâ kecheîne gene ’nsangbe nang lung kai ze, lungsangtew ze tewbe ziegene, mâ kedibe ge pa ’mpau chang ra hangge namai nang chu i pheu de lei, pe seube sam ze, nang du, i du, seusing lume chang ra hangge, namai anai pikim ze, kimmi ze, tatsuabi, tatsuabi, tewsuabi, tewsuabi ze, tew bam ke lei, seube rang ai lei. Seu lube ’nteube na reige pei Hera ne hingnam gai, zai keneibe sie ge tew'ntip kai ze, hingnam pungsabe ringting chang ra, pei Hera ne teilung gabe pei chang kam lau.